Mundur, mundur, mundur. Lempang. Terus. Dari bawahnya. Lagi. Up. Biar nila.
lihat jalannya sudah sangat mulus bosku ya. Tapi kita belum tahu apakah para supir-supir truk yang di belakang bisa melewatinya dengan mudah atau malah kesulitan. Nanti kita lihat gimana kelanjutannya bosku. kali 500 connect.
Itulah. Ini pakai gigi dua ini bosku, jadi nggak sanggup gigi dua malah mati mesin ya. Padahal dari tadi satu pun mobil tidak ada yang tidak sanggup ya. Tempuro aja enggak. Ini sepertinya faktor dari sang driver. Alah, apa keberatan muatan ini? Bisa didorong, harus dari bawah sana. Oke. Kita lihat bosku, ini FWD ya. Apakah dia lolos? Santai aja, tidak ada masalah.
Kita lihat Kijang Innova ini. Kita lihat becak ini bosku. Kemana dia tuh? Lolos.